Elle lui avait dit avant de disparaître de l'autre côté du couloir: si je reviens pas d'où on m'emmène, je voudrais que tu continues pour moi. Il a dit oui du fond d'un rêve, en espérant à la folie qu'on lui redonne celle qu'il aime, avec en moins la maladie. La grande entreprise a fait glisser le grand lit blanc au-delà des regards, pour quelques heures d'éternité où la vie est restée sans gagner le combat. Il n'y a plus qu'un fil au bout de leurs doigts, un message fragile que tu n'entends pas. Il n'a plus compté sa douleur devant son amour immobile, à surveiller le rythme d'un cœur, un simple mouvement de cils. Il est revenu à chaque instant, tous les jours, toutes les semaines, à en oublier ses enfants pour un battement artificiel. Les hommes de science lui ont expliqué, avec les mots que l'on ne comprend pas, le laissant seul à regarder une courbe de vie qui descend vers le bas. Il n'y a plus qu'un fil au bout de leurs doigts, un souffle fragile que tu ne sens pas. Il a regardé sans y croire l'absence des amis qu'on attend, ceux qui auraient dû être là pour partager ce vide immense, et pour ne pas s'abandonner sous le trop-plein de son chagrin, il s'est tourné vers l'inconnu qui voulait bien tendre une main. Les femmes en blanc l'ont accompagné de toute la force de leurs bras, portant pour lui et pour le rassurer une moitié de vie, une moitié d'espoir. Il n'y a plus qu'un fil au bout de leurs doigts, un signe fragile que tu ne vois pas. Elle lui avait dit avant de disparaître de l'autre côté du couloir: si je reviens pas d'où on m'emmène, je voudrais que tu continues pour moi. Il a tenu cette promesse bien au-delà de son absence, en regardant celle qu'il aime bien au-delà de sa souffrance. Toute la science n'a pas su dire, n'a pas pu faire et n'a rien compris de cette peine qui vous rend fort lorsque l'on aime à en mourir. Il a coupé le fil du bout de ses doigts pour que parte tranquille
celle qui n'était plus là.